Pak Ustaz, puraka menre bolaku, nappai okko tengngana, posoka sedding, madolo nyawaka, Pak Ustaz. Nappai ko tengngana, madolo nyawaka, ada ko, Bu, engka tu yamalkang. Ya ko iye tulle amalkang, Bu, insya Allah, pajaki madolo nyawa. Iye, keganne ro, Bu? Ko majjenneki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wa nusalli ala khairil anam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dil amin. Salatan kamilan ala habibina wa syafi'ina wa maulana wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan Bapak Pemerintah Desa Talawe beserta Nyonya. Yang kita hormati, kita muliakan alena Ketua Panitia Peringatan Isra Mi'raj Masjid Darussalam Desa Talawe. Ada juga Ibu Desa Pasitangang yang hadir, Bapak dari Babinsa, Pak Imam, tokoh agama, tokoh adat, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, majelis taklim yang hadir dari berbagai desa, AKK ada, yang jelas di sekecamatan Watang Sidenreng, insya Allah luar biasa semua, sicantikeng sibawa pakaianna, amin. Ya, Bapak Ibu seluruh yang hadir, alena pimpinan Pondok Pesantren yang kami hormati, kita muliakan, pimpinan Pondok Pesantren Nurul Asar Talawe. Saya pada saat almarhum Pak Kiai Haji Patahudding, Ketua Majelis Ulama Kabupaten Sidrap, beliau masih ada, saya sering mendampingi beliau. Dia bilang begini, "Berbuat baiklah sekecil apapun itu. Akkibuki deceng, namo meni maga biccu'na." Salawa nennia passalama lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkae mancaji akkacioreng ri gangkanna ri laleng atuo-tuongetta ri lino iyewe, yaggangkulleangngi macciori Nabitta. Insyaallah, matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, weddinni sibawa ri surga pammasena. Macaweki okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu saudara yang hadir, akhir-akhir ini di daerah kita banyak terjadi musibah alam. Di Parepare pernah naik air laut. Di Makassar, pura to menre wae tasi'e. Bahkan, ya, banyak merugikan. Nasengnge tau riolota, birasani lontarae. Maderri yasengngi wettu bosi na de pale. Maderri yasengngi wettu serrang na de pale. Sehingga cuaca sekarang tidak terlalu menentu seperti yang ada di Lontara Bugis. Tapi aja moto mitau, nasaba magi jemaah sekalian, maderri pole angingnge, maderri pole bosi loppoe, kebakaran dan sebagainya. Aja moto mitau. Engka tu napaggurangngi gurutta Kiai Khalil Bangkalan, Jawa. Kapang engka bola, menre bola baru tauwe, namo bola metta wedding mato. Kapang engka to menre bola baru, iya nabacangngi sudu'na bolana eppa sulapa. Natambai nabacangngi ko tengngana. Ko tengngana bolae, nasengngi te posina bolae. Sudut, empat sudut, nappa nabacangngi ko tengngana. Iyana napake gurutta Kiai Khalil Bangkalangnge, ekkatellu naluru tunu Balandae, bolana de nakananrei. Dan ini dipakaikan. Keganne ro Bapak Ibu seluruh hadir, dua ayat terakhir surat Taubah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Nigi-nigi to menre bola baru, nigi-nigi to bacangngi bolana iyaro eppa sulapa, nappa natambai ko tengngana. Iyanatu bola insyaallah mabela pole abalae. Yang kedua, engka tu maderri tau de namemma tinrona. Maderri tau engka de namemma tinrona, magai, mega napikkiriki. Engka kamma naseng tau malai motoro'e, engka kamma malai bang otoe, mega napikkiriki. Engka to tau, Pak, Padahal mega orang paranna maderri marejjing matinro matanna. Engka tau-tau, Pak, lappa-lappa bawang mi atu ko kadera la memma itinrona. Sebenarnya itu, Pak, orang yang mudah tertidur itu kenikmatan besar. Iya ko engka tau malomo matinro, itu kenikmatan besar. Apa engka tau mega orang paranna, mega duina, Allah marejji kasi matinro. Tapi na siapa yang amalkan ini? Iya ko meloi matinro, ko meki matinro, tabaca iya ke 11, keutamaanna eppa, nomoro siddi, mabelaki pole pakkajana padatta rupa tau. Yang kedua, mabela pole pakkajana jingnge. Nomoro tellu, mabelaki pole mati mendadak. Nomoro eppa, jauh rumahta dari kebakaran. Dan ini disampaikan oleh Nabi. Makkeda Nabitta, nigi-nigi bacai Bismillahirrahmanirrahim akka 11, nappa naluru matinro, iyanatu tauwe ijagai pole eppa. Mabelaki pole pakkajana padanna rupa tau, mabelaki pole pakkajana jingnge, gangguanna jingnge, mabelaki pole mati mendadak, mabela tokki dari rumahta kebakaran. Engka to maderri patok deh, silolona moje anu pole botting Allah, tappa engka karewa amateangenna. Nasengngi mati mendadak, lai ciddai. Padahal sebenarnya dena mati mendadak, ada ku siaga je umuru'na. Tasengngi mati mendadak. Dan 63, Ustaz, kadako, oh, wedding memeng ni. Bettuanna ada memeng Nabitta, 63 tahun dia meninggal. Iyami ko makkeda nappai tellungesso ajajiangenna, wah, itu. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapalanangi ro, Bu. Tapalanangi ro sange ibaca. Ya ko depa tapalai itu sappa banni ko matu TikTok Muhlis Syam 77. Jangan lupa di-follow. Ya, Bapak Ibu seluruh yang hadir. Ya, mencari Ustaz Fahrul. Beliau rekan saya di madrasah. Bapak Ibu seluruh yang hadir. Nappa kita materi peringatan Isra Mi'raj. Dua hikmahna Mi'raj e meu palettukengngi iya wettue. Rasulullah diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, nappa ipenre di langit ketujuh sampai Sidratil Muntaha, itu hanya sekitar 8 jam. Ampe itu makkeda aya'e, "Subhanalladzi asra bi abdihi laila." Maha suci Allah yang telah memperjalankan Rasulullah di waktu malam. Memang luar biasa, Pak, cepatnya. Memang luar biasa cepatnya. Dan kalau Allah mau, tidak ada yang bisa menghalangi. Pada mitta maneng suruga tauwe. Biasa engka makkutana, Pak, "Pak Ustaz, engka je naseng Ustaz wangkalinga makkeda, iyaro matu kutu mittama suruga, engka jembatang ilaloi. Iya naseng ro jembatangnge, biccu'na iyaro jembatangnge, pada laona wilua dibelah tujuh. Iyanaro naseng yola mallalang muttama suruga. Iya kubuangngi naseng Pak Ustaz, oki neraka teppa." Boy, rajji pagero. "Bagaimana itu, Ustaz?" Adakku iya, upedangngi, Pak. Makkutana, adakku ko iya, Pak. De nengka lo bayangkangngi iyaro ulaloi tama suruga. Saya tidak pernah bayangkan itu, Bu. Nasaba magai? Tabayangkanni gare sedding, rambut dibelah tujuh melo ilaloi. Lete lagi siddi awo, okko saloe, iya ko degaga pakkatenninna maseleng mopa ya molai. Manessa makkeda lete maloppo. Apalagi ko rambut dibelah tujuh. Saya bilang, "Dea nengka lo bayangkan itu wola." Keganna pale, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Pabbere jama'e okko lino." Tau rajingngi mabbere jama okko lino, makkeda Nabitta, "Yamurru ala sirati kal barqil khatif." Natamai suruga, padami laona billa takkajoe. Biasa ke mita billa, Bu. Nigi-nigi pabbere jama okko lino, muttami suruga dari padang mahsyar, muttami suruga kal barqil khatif, padami laona billa takkajoe. Psiu! Lettu di suruga. Hanya sedetik saja, sekejap mata. Keganna? Pabbere jama'e okko lino. Maga dini makkunrai, Pak Ustaz? Naroni mega lo mabbere jama? De'gaga haddese matteangngi makkunrai lo mabbere jama ko masigi. Tidak ada. Sampai-sampai istrinya Umar bin Khattab, khalifah kedua setelah Abu Bakar. Makkeda istrinya Umar bin Khattab, sangadi engka pa haddese matteangngi makkunrai lo masigi, nappa lo paje lo masigi mabbere jama. Sampai hari ini, de'gaga haddese matteangngi makkunrai lo masigi. Iya, tidak ada hadis yang melarang wanita ke masjid. Makkunrai dena si cocok lao masigi e, iya ko engka makkunrai mimmana akkadua sitaung. Engka ga, Pak, mimmana akkadua sitaung ko kampung e? Engka, Bu? Keganna, Pak Ustaz, mimmana akkadua sitaung? Uleng siddi? Nge. Uleng 12? Nge. Ya mimmana akkadua sitaung, aja na talo masigi. Onroni bolata murusu anakta, ina tu anakta turusu. Nasaba engka tu me yepa, engka tu melo idondo, ina tu turusu. Tapi orang yang degaga reppana, silakan ramaikan masjid. Nasaba pabbere jamaah ko lino, meramaikan masjid, memakmurkan masjid, apalagi masjid kita luar biasa bagus, adem. Maka dia Nabitta, "Yamurru ala sirati kal barqil khatif," muttami suruga pada millauna sijakna, cappa'na billa takkajoe, psiu, surugana. Ya, itu hadis Nabi. Luar biasa sebenarnya ibu-ibu ya, Pak. Kenapa? Dena kejadian imi raja e, marejjing di kejadian peringatan Isra Mi'raj ko degaga makkunrai. Kenapa, Pak? Engka kampong utanai, "Pak Imang, depa ga tu na mammiraja tekko tu masigi e?" Nakkeda, "Jolo, Pak Ustaz, itanai ibu-ibu ini." Jolo naseng utanai ibu ini. Ya ko makkeda sediani mabbeppa, itentukan ni makkeda esso ke tu mammiraja e. Nah, memang luar biasa ya, wanita-wanita sudah menyiapkan beppa makkega untuk persiapan. Insya Allah, idi namana namatu, makkeda Puang Allah Ta'ala, "In tansurullaha yansurukum." Nigi-nigi tu tulungi agamana Puang Allah Ta'ala, natulungi lino, pasti natuluttuki ko seri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kega tau murusui, tau murusui agamana Puang Allah Ta'ala. Bapak ketua panitia, pengurus masjid, iya maneng idi pemerintah desa, iya maneng, engka maneng itu matu, termasuk orang-orang yang menolong agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi tulungi agamaku, utulungi lino, utulutti suri munrinna Puang Allah Ta'ala." Apalagi orang yang mensedekahkan hartanya untuk peringatan Isra Mi'raj itu luar biasa, Pak. Mage sahabatna Nabitta, Umar bin Khattab, Abu Bakar As-Siddiq, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, Abdurrahman bin Auf, depa namate ijamini suruga. Kenapa? Dia rela mengorbankan hartanya untuk perjuangan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu tau narekko mabesse ko agamana Puang Allah Ta'ala, depa tu pe namate ijamin memeng ni makkeda suruga malolongang. Magai? Mabessaki ko agamana Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu sekalian hadir, engka nengka seddi wettu, itanai Nabitta pole sahabat e. "Ya Rasulullah, dullani amalin iza amiltahu dakhalal jannah." Ya Rasulullah, jellokengnga siddi amala. Iya ko lao pigau'i, weddingnga macawe okko idi, okko suruga. Aga naseng Nabitta? Makkeda Nabitta, "Aksaris sujud." Pegaiwi sujudmu. Makkeda Nabitta, itanena pole sahabat, "Ya Rasulullah, dullani ala amalin, jellokengnga e surona Puang Allah Ta'ala amala. Rigangkanna iya ko lao pigau'i, weddingnga sideppe idi okko suruga." Makkeda Nabitta, "Aksaris sujud, pegaiwi sujudta." Jadi salah satu, Bu, ko meloki sideppe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala, pegai sujudta. Keganna namassu ero, iyana miraja'na Nabitta e. Iyanaritu natarimae sempajang lima wettu. Nigi-nigi to mega sujudna, iyanatu naseng Nabitta sibawaka, sideppeka ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka kampong, Pak Ustaz, tongeng saya dewa sempajang, Pak Ustaz, tapi namakanja mo sipakku. Laleng atiku jolo-jolo he. Iyaro pe tauwe narekko isuri natia, makanja sipa garo. Ada napi ko tasa, Pak Ustaz. Tomatoatta pasuro, Pak Desa pasuro mappende bendera, na de tapigau'i. Madorakaki. Tomatoatta pasuro, neneta pasuro, amureta pasuro, pemerintata pasuro deceng, na de tapigau'i madorakaki. Iyaro lagi pasuro, na de nipigau madorakaki. Apalagi narekko Puang Allah Ta'ala. Jadi, depa tu pe namakanja sipa tauwe, ko engka tau de napigau sempajang lima wettue, Pak. Magai? Isuroi natia. Iya, isuroi natia, sisabbu na pada tu tolak bisurota tu. Engka to kampong makkeda, "Pak Ustaz, iri apa Ustaz, ampe de pa wassempajang lima wettu, de pi gaga pangollie." Ada ku pangolli aga tatajeng? De pi gaga pangollie. Ada ku pangolli aga tatajeng? Niga pitu nasso wenni, pabbangnge mangolli, "Hayya 'alas shalah." Pangolli aga tu tajeng. Esso wenni tu kelima esso sisuwenni nolliki pabbangnge. Omi tu massempajang, omi tu massempajang. Pangolli aga tu tajeng, Pak? Malaikat mau. Yolo ammani malaikat mau, molliki de pangollina sempajangnge. Bapak Ibu saudara hadir. Sehingga iya ko massempajammi tauwe, Pak. Sebenarnya umma'na tu Nabitta deje gaga sebenarnya muttama neraka, Pak. Tama maneng suruga. Umma'na Nabitta mateppe'e, umma'na Nabitta mateppe'e, tama maneng suruga, Pak. Kenapa? Engkani goncina suruga pura nalengi Nabitta. Bu, engkani goncina suruga yalengi idi. Engkani? Hah? Engkani? Idi, engkani goncina suruga, Bu? Ya, apa mettani wakkatani goncina suruga? Iya, mettani wakkatani, pada latti pake. Magi, Pak, tama maneng suruga umma'na Nabitta. Magai, engkani goncina suruga nalengi. Aga ero? As-salatu miftahul jannah. Itu sempajangnge goncina suruga. Jadi umma'na Nabitta napigau sempajangnge, Pak, pasti surga tempatnya. Kenapa? Engkani goncina suruga akkatenni. Maderrimi engka. Engka kata leppa goncina neraka koe. Degaga, Pak, di? Degaga. Degaga to ele goncina neraka. Maderrimi je engka anggota mibbu sendiri goncina neraka. Itu yang menjadi masalah. Jadi sebenarnya umat Nabi itu, Bapak Ibu, tama maneng suruga. Magai? Engkani goncina suruga takkatenni. Namo maga reppata, Bu, namo maga eganna norang, namo maga eganna undangan, Pak, namo maga eganna botti, Bu, tapigau sempajang lima wattue. Tapigau sempajang lima wattue. Karena salat yang terbaik adalah, salat yang paling baik adalah berjamaah dan di awal waktu. Tapi engka nengka wettu sempajangnge bisa ditunda. Engka nengka wettu sempajangnge, Pak, wedding itunda. Kegannero? Miki lo massempajang mageribi, bapak misalnya passempajang, Pak, berjamaah. Mini lo massempajang mageribi. Takko melota lo massempajang mageribi, engka bali bola. Bapak, Pak Ji, tatulung lalo ka kasi. Talurengang anakku lao rumah sakit. Wakkitaurengngi narekko purapi massempajang mageribi, wakkitaureng sedding de nadapi rumah sakit. Na innalillahi. Pekkoni ko makkiro, Pak? Ko engka bali bolata, meki lo massempajang mageribi, na millau tulung, meki lurang lao rumah sakit. Mai ko makkiro, Pak? Loki massempajang atau pekkoi? Hah? Ye, itulungi. Atau loki massempajang? Di situlah, Pak, kita boleh menunda salat. Aja na jolo talo massempajang mageribi ko masigi e, laoni male otota, talurengi bali bolata, lao rumah sakit. Okkopi matu rumah sakit, ko engka masigi, engka musallana, nadapiki mageribi, tapigau sempajangnge. Iya. Lettuni pasienta, tapigauni sempajangnge. Aga na Pak Ustaz narekko lettuni nadapini wettu issa, di situlah salat bisa dijamak. Meskipun perjalanannya tidak jauh, tapi di situlah ada ulama mengatakan, di situlah salat bisa dijamak karena dalam keadaan darurat. Nasaba de to naterima kua. Di situ salat bisa ditunda, Pak. Iya mika makkeda bali bolata, miki lo massempajang mageribi, engka bali bolata, "Pak Haji, tatulung lalo ka kasi, tantarakengnga sekeluarga meka lo manontong artis okko lapangangnge." Woi, aja na. Aja na jolo talo. Nah, pole pi matu masigi massempajang mageribi, ya ko makkeda mi beneta, "Lo mokki, loki." Nah, bettuanna ada jemaah sekalian, untuk kepentingan kemanusiaan, salat di situ bisa ditunda. Nah, sininna teman-teman Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka tu tau, Pak, namparang Nabitta. Engka passempajang namparang Nabitta. Keganna tau makkappelingnge. Engka tau namparang Nabitta. Keganna makkappeling ko masigie. Pangka tu teman dari jamaah, Pak, dina melo monro ko tanya koro. Anrokku nasu kutu, esak ko anrokku kutu. Iya, engka jamaah maderri makkoro. Makkeda Nabitta, napodang sahabat e, "Aja mutuli okko tu massempajang, lette-lette ko, nasaba magai, pene mega ti monri suju, pene mega ti mancaji sabbi ko sori monri Puang Allah Taala. Jadi aja mutuli ko lettu. Lette-lette ki nasang, okkoe mageribi, okkoe issa, okkoe subuh. Lette-lette ki. Kenapa? Iyana tu matu anrang suju e mancaji sabbi. Kecuali yako engka tau makkadera mani lao masigi e, aja na tasuro lette, makkada lette ki jo, Pak, ya sikutu. Aja na tasuro ta lette. Itu yang pertama. Yang kedua, engka toto namparang Nabitta. Kegannero? Makkeda Nabitta, "Wala taj'al buyutikum al-maqabir." Makkedani Nabitta, aja mupancaji bolamu pada kiburu'e. Bettuanna ada, iyaro sempajang sunnata, Pak, salat sunat ba'diyah atau qabliyah itu bisa dilaksanakan sebagian di rumah. Tapi gau mi okko bolata sesa. Nampara Nabitta makkeda, aja mupancaji bolamu pada laona kiburu'e, de'na ko menerima sempajang. Jadi misalnya puraki massempajang issa, selesai ni sempajang issa, purani massikri, purani melle doang, namo jolo depa tamassempajang ba'diyah nappa lisu, okko mi bolata. Supaya jangan menjadikan rumah seperti kuburan, tidak pernah ditempati salat sunnah. Ai depa Ustaz, mitau ka iya sedding apa? Engka to dari anggota de nassempajang sunnah, ku pura massempajang issa, maddeni, nasa ko pak bolaku, Allah, okko tengana lalengnge leppang maccarita siba anggota e. Lettu bolana de naningerangi. Iya ko makkuiro, pegawena ko masigi e. Iya ko takkita orang matu tallupai. Tapi iya ko de to kira-kira sebagian di rumah boleh kita lakukan. Makanya Pak, biasa aku pura bassubu Pak bange, biasa ku pura bassubu Pak bange, massempajang memang nak dua rekang, salat sunnah fajar asenna. Salat sunnah fajar asenna. Nappaka manguju lo masigi e. Iya matu ko lettu ka masigi e, dena massempajang sunnah, salat sunnah fajar. Iya ko engka mopa wettu 3 menne, massempajang sunnah mokka. Aga mani? Salat sunnah pappakaraja masigi mani. Apa makkeda Nabitta, "Wala taj'al," jangan menjadikan rumahmu seperti kuburan. De nengka tunri massempajang sunnah bolata. Sininna teman-teman Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, iya ko engka, Bu, bali bolata depa nassempajang, jangan benci mereka. Ko engka, Bu, bali bolata, laoki masigi e mabbere jama, laoki masigi mabbere jama, Pak. Engka mi okko yawa bolana maggatti-gatti posi de nalao, jangan benci mereka, Pak. Laoki makkajuma, laoki makkajuma, engka to bali bolata, de nalao to makkajuma. Engka mi okko yawa bolana mappuni-puni kale, Pak, de nalao. Jangan benci mereka, Pak. Jangan benci, aja tabenci. Telle doangengngi na mainga. Aja amma barakka doatta idi maneng tau kanja'e, tau decengnge engkae hadir okkoe, wedding jaji naleppang Allah Ta'ala patiroang. Telle doangengngi, Pak. Nasaba marejjing tu, Bu, ko de nakennai tau hidayah. Wih, maka rejjing. Ya, ko de nakennai tau hidayah, Bu, maka rejjing. Niki mite buttinna. Engka kampong, Pak, aja nta makkeda okki dare'na tauwe, Pak, mabela. Okko kantoro'na, okki galunna, okki anra dangkangenna, aja na. Macawe lagi, Pak, ko de nakennai tau hidayah maka rejjing lao. Engka kampong, Pak, onri maccarama miraja. Sebelungngi maccarama miraja, massempajang loroki. Wettunna massempajang loroki, Pak, engka mui, Pak, iyaro, Pak, jamana manarae, massempajang loroki, engka mui mattette-tette ku yase manarae, Pak. Aja nta makkeda mabela ko dare galungnge, kantoroe. Okkoni pakkaranganna masigi'e, depa nano, engka mi, Pak, de na mattette-tette, de nano massempajang. Manessa makkeda macawe ni. Marajing metto tu, Pak, te ko de nakenna hidayah. Tapi engka paliwa, Pak. Engka paliwa biasa uruntu. Mudah-mudahan de to ko kampotta. Keganne ro, engka tu, Pak, tau mate. Ko engka tau mate, le ule ni. Iyako maraja-raja taunna biasa enneng pabbulena. Iyako maringa-ringa mi pada lone amatu ko mate ka nulle tattereppa mi tau. Ya. Iyaro tau mate, Pak, ko meni assempajangang, ipatamani koro sudu e. Iyaro nang tau ule napatama koro wirinna. Sudu i monri. Nappa iyaro pabbulena massui. Massuni mappelo, massuni maccarita. Ha. Iyapa matu natama malai, ku pura massempajang loro tauwe, sibawa pura massalat jenazah, nappa tama malai. De namonro massempajang. Iye, iye, Pak, pura natama masigi nassu. Pura tama masigi nassu, rajinna tu, Pak, ko de nakenna te hidayah. Makanya, Pak, Bu, ya ko engka bali bolata de pernah sempajang, jangan benci mereka. Tille doang kasi namainga. Tille doang namainga, marajing metto tu, Pak, de nakenna te hidayah, Pak. Pura tama masigi massumui. Pura massempajang, te nappa sitama mala pe mato mate. De to makkoro ko bakko e. De to aga di. Pale ko engka pada-pada mi. Oh, de to apa di. Oh, alhamdulillah. Ya, Bapak Ibu seluruh yang hadir. Sininna tama-tama Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Sehingga jemaah sekalian, iya, kutujuni sempajatta anakta si. Iya, kutujuni sempajatta apa anakta si. Iya. Iya tosi ro, upasang ibu, aja tasuro bawangi anakta massempajang. Ibu, aja tasuro bangi anakta massempajang. Pak, aja tasuro bangi anakta massempajang. Tapi ina, tolli lo massempajang. Apa engka kampong, Bu, nasuro bammi anakna massempajang. Oh, massempajang, Nak, lo massempajang. Engka na kampong ri maccarama, Allah, iga pa anak-anak. Anak-anak pageganna. Iya, maega anana. Magai, nasaba iyaro kuro pakkampongnge nasuro bammi anana lao massempajang, lao massempajang, nak, lao massempajang. Anak-anak maega. Selesai ku maccerama, wengkalingai anak-anak sibici. Makkeda ero anak-anak e, anggota-anggota, iya matu ko lisuki, pege-pege muanre. Nakkeda manengka, supaya marajaki masija. Keda magani ko marajaki masija, supaya dena tello masigi e. Pada ambo. Awo, ada aku macca tona nae. Makkoniro agaga e, narekko tarisuru bammi anak-anak massempajang. Tapi kanjana tolli ilo massempajang. Engka kampong, Pak, nagandeng bammi anakna lao masigi e. Nadapini ko yolona masigi e, pagarna masigi e, lisuni. Purapi matu massempajang te nappa lao sijempu anakna. De nonro alena. Tapi alhamdulillah tu sukkuru mello gandengi. Engka mo tu le bilang-bilang. Iya, sukkuru mo, Pak, mello gandengi, Pak. Makkoniro narekko isuru bangngi anak massempajang. Tapi kanjana tolli illo massempajang. Bapak Ibu sekalian hadir. Yang kedua, kutujuni sempajatta, tujuni sempajanna keluargata. Nasaba makura wita rawane, engka koe ibu-ibu e, de nalo lakkena masigi e. Upaseng ibu. Engka ibu-ibu koe de nalo lakkena masigi e. Upaseng ibu, iya matu ko lisuki. Aja mo caccaramai bene lakketa, tulli amani lakketa. Kada bapakna, omi caccaramai ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja, Bu. Aja. Marajji tu natarima lakkai ko melo icaramai. Pasti makkeda, "Manengka ko icaramai ka, naiya pemimpin, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, saya adalah pemimpin bagi wanita." De na melo tarima, Ibu, marajjing. Aga pele goreng Pak Ustaz lakkai ko de na melo massempajang? Akkelo-kelo bawani, Bu, ko lisui. Iko mannasu-nasuki, Bu, engkani lakketta tudang-tudang, akkeloni. Aga yelo Pak Ustaz, walaupun, maggaru-garuni, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? Makkeda itu lakketta, "Iya ji kapang musindir." Akkadaki, "De, upakalembami Ustaz si makkelong." Makkomotu nara-nara tersentuh hatinya, sehingga dia juga bisa melaksanakan sholat, Pak. Terus itu doakan, jangan pernah lupa doakan suamita yang belum sholat. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi idi, Pak, engka beneta koe, passadiaki matu di ko lisuki. Magai, apa mega tu mattiro-tiro jilbab, wai, makanja naseng pakaianna nangnge anu. Kenro ro massuro di, minimal, Pak, 500 sabbu pale cedde tapassadia matu. Tapi bersyukurlah kita, Pak. Adem hati, adem rasanya, Pak, ko engka bene mammasigi. Adem rasanya, Pak, ko engka anak mammasigi, we, syukur kasa di Puang. Deno silada sure beneku nalomo mammasigi. Adem sekali, Pak. Makanya silakan, alengi, alengi de nateroi. Karena, Pak, memang tugas wanita itu adalah bendahara. Tugasna metto tu makkunrai bendahara. Alemana de nalena materoi. Nasaba jama-jamanna tu bene bendahara. Pangkatoji tu lakkai, Bu, makane, manengka engka lakkai, wai, alemana misseng isa'na kulkas e, isa'na pabberessangnge, isa'na loboe. Oi, tania jama-jamatta lakkai itu, alengi beneta nalena materoi. Tapi engka toje baine, yalengi de nalena materoi, Allah, manengka maneng melli wajaju palamari. Iya kasi lakke nappa bawang, iro lagi engka cakar siddi. Bapak Ibu seluruh hadir, iya. Wanita itu adalah bendahara. Tapi napa dena iya maneng makkunrai yale dui. Upodangi iya, sesa lakkaie. Yekko uji jolo baineta. Uji baineta, pekko carana yuji. Misalnya mammotoroki, mangotoki. Kada omi, loki mita lo bolana mama. Okko lalengnge leppanni, makkeda leppangngi jolo melliangngi mama terang bulang. Yekko makkeda baineta, ai aja bawanni melliangngi, ai aja talimana dinatoroi. Yekko engka baine mappakko tu. Tapi ko engka baine makkeda, "Makna, leppangngi jolo melliangngi mama terang bulang." Yekko makkeda, "Ih, bapakna, aja na terang bulang, bang melliangngi alletti martabak sibawa pisang moleng." Yekko makkiri baineta, apa ale maneng di nalena matoroi. Baine kanja itu. Ale manengngi, ale manengngi nojang. Ale maneng. Nojang ko deceng ya. Sininna teman-teman Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, baine soleha itu. Bapak Ibu sekalian hadir, yekko tujuni sempajatta, tujuni sempajatta, insya Allah engkana jaminan suruga, sebab engka digoncinna suruga yakkatenni. Yang kedua, hikmahna miraja yang kedua, Nabitta ipammiraja iyanaritu Assisupungetta padatta rupa tau. Narampe nangi Pak Desa, engka apa tu perlu tapakessingi. Ko meki lolongeng barakka'na lino, taatlah kepada pemerintah. Ko meki lolongeng barakka'na esso ri monri, taatlah kepada ulama, ustaz, ulama, kiai. Ko meki lolongeng barakka'na bali bolangnge, pakanjaki silaturahimta. Ko meki lolongeng nyamanna lino, pakanjaki, Pak, hubungetta sibawa beneta. Ko meki lolongeng nyamanna lino. Ini, Pak, empat jangan kita lupa. Insya Allah lolongi barakka lino sibawa esso ri monri. Nasaba mega jamaah sekalian, mega tau, Pak, ampe tu makkeda Nabitta, Bu. Ampe makkeda Nabitta, ko meki missengi isa suruga tau ko mate, Bu, tanai bali bolana. Tanai bali bolana. Ya ko makkeda mi bali bolana ko engka tau mate, tau kanja itu mate, makkeda Nabitta, ciri penghuni surga. Tapi sibalikenna, ko engka tau mate nakkeda, nala deceng, itu bukan ciri penghuni surga. Ampe tu makkeda Nabitta, ko mannasu kajuki, Bu, pegai lalo waena. Magai? Nimmau ammai bali bolae, na de talengngi, madosaki. Iye, ampe upasengi, Bu, Nabitta suruki, onro parellunna ipakessingi hubungangngi mabbali bola, makkeda Nabitta, ko mannasu kajuki, pegai waena. Magai? Nimmau ammai bali bolae, na de talengngi, na macinna, madosaki. Jadi, Bu, ko mannasu kajuki, mannasu aga-agaki, laoki jolo tanai bali bolata, ko manasuni. Podangngi bali bolae, makkeda, "Bali bola, timmoga ro nangnge aga-aga unasue?" Iya ko makkeda bali bolata, "Lawimmo apa tu na macinna, madosaki ko de talengngi." Tapi idi tosi mabbali bola, aja tosi tadi kacinna-cinna. Iye, tadosa-dosai satu bali bolata. Bettuanna ada jemaah sekalian, saking pentingnya kita perbaiki hubungan sesama, ipakessingi assisubungetta mabbali bola sikampong, massijing, bapak-bapak, ibu seluruh. Magai, iya mau tu matu tappa patulu narekko lisuki lo pammasena Puang Allah Ta'ala. Saya ceramah, Pak, di Kabupaten Pinrang, engka si tokkoro mate, Allah niga murusui, bali bolana mi murusui. Magai, anakna okko manengngi sawali majjama, engka ko Malaysia, engka ko Jakarta, mabela maneng. Siminggu meni matena anakna nappa engka lisu. Siminggu meni matena tomatoanna nappa engka lisu anakna, Pak. Niga murusui pemakamannya? Bali bolana. Ya, ampe itu, Pak, tappa bali bola itu purusu. Engka me yakka bali bola. Bali bola, makanya perbaiki hubungan bali bola. Mabela maneng anakna, Pak, metta nappa engka lisu. Siminggu meni nappa engka lisu. Ampe itu, Bu. Makalelleang to tu sebenarnya narekko macca maneng ananae. Magai, iyako macca maneng ananae, Bu, engka na tu nangka wettu, macca maneng anakta, lo maneng mabela majjama, malasa-lasani, "Nak, dega musempa lisu, Nak, urusuka." Nakkeda, "Ima, degaga kesempatan, degaga cuti." Iyanatu kanja'na, Bu, ko engka anak-anak makkunru-kunru ciddi. Iye. Iyanatu kanja'na ko engka anak-anak makkunru ciddi. Lima anak makkunru ciddi. Iyanatu matu teo siolong-polong. Iya rappa mabela maneng, "Nak, dega mulisu." Iyami tu anakta tu makkunru sibawa idi monro, macawe ku idi, iyanatu murusuki. Nantarani, napassa-passani, iyanatu. Iya, jadi de to tu harus makkeda macca maneng ananae. De meri engka makkunru ciddi. Iya, iya motu matu tappa patulu masija, magai, macawe okko idi. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, pakanjaki sisubungetta padatta rupa tau. Magai, iya mo matu tappa patulung. Iya mo matu tappa patulung. Lisuki lo pammasena Puang Allah Ta'ala. Niga tappa murusuki bali bolata. Bapak Ibu seluruh hadir, selanjutnya. Macawe Ramalang. Uparingerangki tellu sebelum saya tutup. Engka tu tellu tau de natarima sininna appalang ramalanna. Hati-hati ki, Bu. Makanya itu dianjurkan ki maaf-maafan sebelum Ramadan. Magai? Engka tellu tau de natarima sininna appalang ramalanna. Sebelum murusidi tau sisalae sampai siaddampengeng. Iyapa napatarima sininna appalang ramalanna ko siaddampengengngi. Yang kedua, makkunrai madoraka lokko lakkainna. Hati-hati ki, Bu. Nomoro tellu, tau madoraka lokko tomatoanna. Itulah orang yang de napatarima sininna appalang ramalanna sampai ko engka to sisala, sampai siaddampengeng nappa patarima sininna appalang ramalanna. Makanya, "Ai de, Pak Ustaz, iya bali bolaku, engka wewa sisala. Melo na je, Pak Ustaz, sebenarnya mewai ada, tapi masiri-siri ka mappammula. Nasaba iya sebenarnya salah. Tapi masiri-siri ka mappammula, nasaba aji ka iya alena de. Pekki ko makkiro, Ustaz, wedding mo bu yakkiringeng addampengengnge. Wedding yakkiringeng. Pekko carana? Ipodangngi ro bali bolana anggotae. Anggota, podangngi bali bolamu, makkeda melo ni gere meoki ada yanu, weh, napodanni tu. Iye, wedding yakkiringeng, Bu. Nasaba kan, wedding yakkiringeng. Anggota podangngi bali bolamu, makkeda melo ni mewako ada yanu, napodanni tu. Nakkeda, bali bola, melo ni gere meoki ada anggotaku. Aga napowali makkeda, namoje itu ya sebenarnya melo to na mewa ada, cuma masiri-siri to ka mappammula. Makkomotu narang-narang matu, sicawa-cawaku siruntu'i, senyum-senyum, saling melirik. Makkomotu narang sisambung bicara. Iye, wedding yakkiringeng addampengengnge. Cuma perlu mi matike, Bu. Iya, ko engka addampengetta takkiringeng, perluki matike. Aja ammanaha tau magala mappalettu salah. Lemmi tu napau. Lemmi napau makkeda. Tapodai makkeda, melo negeri meo kade anu, aga napau makkeda bali bola. Anggota, anggota, anggota. Bali bola, bali bola. Nakkeda isi ko anggotaku. Aga naseng? Turiyo menagaro jilbab mumpake lo mesti mappengajiang. Tattambai jae. Nah, tattambai jae. Rigangkanna perluki matike. Iyanatu makkeda Nabitta, "La yadkhuluna jannata an-nammam." Dena muttama suruga tau magela'e mappalettu sala, nasisala tauwe nagangkanna. Nah, hati-hati ki. Tapi itu, langi sibombe, langi de nasewa ada. Iya, langi. Langi sibombe, langi de nasewa ada. Iyamitu nakenne haddese tau sibombe. Iya, Pak, aku sibombe, Pak, de metto. Iya, ko engka masigi nalawi, nasappa memang jolo, nappa tama, kinri monro bombeku. Kinri, oh, sappa tu jolo. Nasappa jolo, iya ko kiro suduna, ai de metto na, tapi ko ni mabela alena. Tau sibombe metto itu, namo ko bolana terna paddiretto ati. Tau sibombe metto itu. Tapi ko to de nasewa ada langi. Nakkeda Pak Ustaz, mena aja sebenarnya mewe ada yanu Pak Ustaz, cuma mitau ka seddi koewai ada tattambai jae, jadi lebbi misa di siang makkorangnge. Ah, de to nakenna itu. Apa naseng engka tau de nasewa ada, lo millau dampang makkeda, ada apa ngelemu? Ah, selesai ini dikubur, yang jelas harus ki millau dampang. Tapi na, ya ku makkeda ki, aja banna Pak Ustaz we ada, mitau ka sedding, ya ku terima teka, tattambai jae, jadi lebbi sedding mammakkorangnge. Itu juga boleh. Ah, ya, ama makkero boji. Ah, sininna teman-teman Puang Allah Subhanahu. Tapi na lebih baik ko sisambung bicara ki. Itu yang lebih baik. Yang kedua, de natarima sininna appalang ramalanna, makkunrai madoraka lo lakkainna. Meko to itu. Madorake benewe, ko engka bene maraja sadda na lakkainna. Kecuali lakketta mataru-taru. Dena mereka. Madorake bene, ko engka bene, mega cicopa na lakkainna. Engka lakkainna pole majjama, makna, pampeng jolo, handuk. Aga depo benena, maje nengka musuru-musuru. Tengnga beri paku yase bola, mena mannasu, mena massessa, mena masserring. Demi tolo poji ko sebenarnya, main nengka lampu bene, tomo tokko mi poji ko, main nengka lampu bene, coba pa, coba pa, coba pa. Maccicopa na gangkanna, engka to aroni maringelling ma, Allah, naleppa mani aga si benena. Hati-hati ki, Pak, makkeda gurutta, nigi-nigi arone, biasa leppa i benena, angkena arone paleppa-leppa i masuli iti lainna ya. Tanya paui, Pak, tanya paui. Angkana ro paleppa-leppa e, masuli iti lainna ya. Hati-hati ki, Pak. Wedding mopa lai babba benewe, wedding mopa lai babba bene, wedding. Tapi dengan cara, ko engka bene, Pak, makuttu massempajang, wedding mui babba. Age pakeangngi sapu tangan yarega tissu. Iye. Pekko carana? Iye wedding. Iko engka cia massempajang, cia massempajang. Dena wedding kede paling-palingngi, Pak. Iye, ipakkomi. Cia massempajang. Cia massempajang. Ko de massempajang, lau tambaiwi. Ko cia ko massempajang, lau sambeiko. Contoh. Saking Rasulullah, Pak, memuliakan namanya istri. Makanya Rasul itu memanggil istrinya, "Ya Humairah, wahai istriku yang kemerah-merahan pipinya." Mega to, Pak, lakkai mabolong benena, aga nulireng, "Eh, bolong." Allah. Aja tosi tajujur, akkedaki, "Ya Humairah, wahai istriku yang cantik kemerah-merahan pipinya." Pujilah istri kita, Pak. Nasaba makkunrai luar biasa, Pak. Weh. Luar biasa lah itu makkunrai, Pak. Wita makkunrai kasi mattengngang mannasu. Mattengngangi mannasu massessa tui. Mattengngangi massessa masserring tui. Mattengngangi masserring engka to anakna najagai. Mattengngangngi najagai anakna sempat tu ma-Facebook sibawa ma-TikTok. Tapi tuju maneng ri jama-jamangnge, Pak. Luar biasa nih sengi baine. Makanya, Pak, cintailah dan sayangi istri kita. Tapi, Bu, hargailah suami. Hargailah suami. Ko meloki lolongengngi appalang ramalatta, iya maneng, hargai suami. Terakhir yang ketiga, ko meloki lolongi sininna appalang ramalatta, Pak, jangan pernah durhaka sama kedua orang tua. Engka, Bu, kisah. Engka lapong anak-anak sukses nih. CDP ni? Ya, CDP. Engka lapong anak-anak sukses. Iyaro lapong anak-anak e, marepai engka sibanna majjama lo bolana. Iya ko engka sibanna majjama, iyaro emma'na tumiti lo gabung. Lo tiroang tamue, lo tiroang tamue gabung. Melo mite tamunna anakna. Na iyaro lapong anak, de napoji ko engka emma'na lo gabung. Apa tu ribarassingenni more-more. Muganggui naseng tamukku, "Ma, aja namo muke. Ilalenno, Ma, ilalenno." Tapi iyaro emma'na napuji tuiha. Na engka tamunna pole, lao siccelleng mite tamunna. Tapi iya lapong anak de napoji. Sehingga onro dorakana ero ana'e, nakkibureng rabbang-rabbang okko yawa bolana, pada lona rabbang manu'e. Melo panrei, mala kaddaro bila, nalora inno, nappa nanre indo'na yawa. Meppinungi, malai atorang-atorang wai rinung, nalora inno, ninungi tomatoanna ko riyawa. Onro darakana ye. Sehingga, iye nange anana'e, loni jokka-jokka ko dara'na. Engka dara'na onri lo jokka-jokka, engka ana'na napaccio, iyaro ana'e, mitai kaddaro bila. Nalai napuei, nappa nakerri-kerri. Makkedai bapakna, "Eh, Nak, agami mugoreng itu, Nak?" Nakkeda bapak, "Iyana matu e, melo to lo upake we, panreki yakko yawa bolae, yakko matoa toni matu pada neneku." Birru aba'ukum, tabirru abna'ukum. Nigi-nigi pakkiro tomatoanna, napakkutoki ro matu anakta. Makanya Bapak Ibu seluruh yang hadir, saking pentingnya kita berbakti sama kedua orang tua kita. Makkutanai Abdullah bin Umar, anakna Umar bin Khattab, "Ya Rasulullah, yako urengengi emmakku, maccenne Ka'bah yakkapitu, uwala niga pappedecenna lokku ya." Eh, Abdullah bin Umar, yako urengengi emmakku, maccenne Ka'bah yakkapitu, weddinni garo uwala pappedecenna lokku ya. Aga naseng Abdullah bin Umar, Pak, eh, anak muda, namo murengi emmakmu, namo murengi bapakmu, murengi emmakmu maccenne Ka'bah kasisebbu, de topa mulle mpalai pappedecenna tomatoammu lettu kama lino. Sitetti darana emmakmu wettummu najajiang, sitetti turpuse'na bapakmu wettummu nakkaresoang, roja siwenninna emmakmu, roja siwenninna bapakmu, sitetti we susunna emmakmu wettummu wiccu napasusu, de mulle mpalai lettu kama lino. Ampe ko engka anak madoraka lettu di pajajian, naseng Nabitta, jangankan mendapatkan surga, namo bonna suruga de to nulle mimmaui ko engka anak madoraka lettu di pajajianna. Makanya Bapak Ibu, bahagiakan orang tua kita selagi masih ada. Makanya menjelang Ramadan selalu ki baca doa, "Allahumma barik lana fi Sya'ban." Sebab uleng Sya'ban ni, "Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan." Ada juga yang hadir dari KKN dari UMS di Universitas Muhammadiyah Rappang. Itu juga bisa, UMS itu bisa juga dipanjangkan Ustaz Muhlis Syamsuddin. Ya, UMS, Ustaz Muhlis Syamsuddin. Ya, UMS, Universitas Muhammadiyah Rappang. Bapak Ibu selalu hadir, pura ka maccerama, engka ibu-ibu makkutana, "Pak Ustaz, pura ka menre bolaku, nappai okko tengngana, poso ka sedding, madodong nyawa ka, Pak Ustaz. Nappai ko tengngana, madodong nyawa ka." Ada ku, Bu, engka tu iamalkan. Ya, ko iye tulle amalkan, Bu, insya Allah, pajaki madodong nyawa. Iye, keganne ro, Bu? Ko majjenneki, engka tu cammitti ko, Pak, ko puraki majjenne, engka tu cammitti ko. Tujunna ingae, cappana ingae. Engka tu cammitti ko tujunna. Iye, tujunna sikkue. Engka tu cammitti ko. Tellu, siddi, dua, tellu. Iyaro yala, ko puraki majjenne, Bu, engka tu cammitti ko tellue. Iyaro yala, icampurukangi wae rinutta. Nappa tabaca salawa kapitu, nappa tinung. Yako iyaro tulle tuntukang, yako iyaro tulle tuntukang, insya Allah pajaki madodong nyawa. Nasaba biasa pa engka tu nappa 50 kasi taung, bahkan nappa lebih 40 taung, Allah menre addena nappa ko tengngana leppa jolo, leppa jo manyawa. Maga jamaah sekalian, ko meloki pabburane ro, itu tamalkan. Puraki majjenne, engka cammitti okkoe, engka cammitti okkoe, engka to cammitti okkoe, iyaro yala, Ipattamai ko kacae, icampurukang wae rinung, ibacangi salawa kapitu, insya Allah mancaji pabbura itu, pajaki madodong nyawa. Demikian yang sempat saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.